ʻOfa, kātaki ʻo siʻi taki mai pē ʻa Kalo ki muʻa ni kātaki. Mālō. Can only use that one mic. That's fine. Just keep on looking, don't worry. You're gonna ʻosi pē pea fekau ke na te kau mai ki te polokalama. So is the front for the bridesmaids and the groomsmen, this line? Looks like there's chairs. And then we got the couple up there by the looks of the chairs, how the chairs are shaped. So we got the two aunties on each side. It's not my cup of tea when it's organized like this. But we smile, 'cause we're live on Palau. Sai pē ko e laulau pē. ʻOtili Polotanau. ʻOtili Polotanau. ʻOtili Polotanau. ʻOtili Polotanau. ʻE fanongo mai, kātaki meʻa mai ki muʻa ni, fakamolemole. Yeah, I don't think there's enough seats there for our bridal party. ʻOtili. Okay, oh, sorry. Meleane. Oh, she stresses me a lot. Don't worry about it. We will be good. No, it's not on the drawings. I asked her, so. You know, this should be organized, isn't it? Yes. You know, it's gonna come down to us. That's what I'm telling you, yes. That's why. Do you want me to just do a little blurb of this sort of thing, yeah? Mou kātaki fakamolemole pē he kiʻi tuai ʻetau polokalama. Ko e ʻatunga e haʻu ʻeku tokoua mei he fonua mamaʻo. Kapau naʻe ʻalu ange ʻo lata ki Vaini, te ne ʻilo meʻa ke fai he efiafi ni. Pea ʻoku kole fakamolemole atu Pule, kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki he tuai ʻetau polokalama. Kole atu ki he, ʻo kātaki ʻa Seini Lavulo, ke kātaki ʻo meʻa mai ke fakakakato e ʻa e tēpile fakalāngilangi, kae kamata ʻetau polokalama, he ʻoku kiʻi maʻulōloa. Mālō. God is good. All the time. God is good. While we're just finalizing our little program, my co-MC is just finishing little touch-ups. We literally only got the program, like, as soon as we walked through those doors. So bear with us. Pea mou kātaki fakamolemole pē, ko e polokalama ni ʻe toki siʻi mono mai pē kiate au mo ʻeku kaungā ngāue he efiafi ni. ʻE toki, ko ʻene maau pē te toki kole kātoa ke ne kamata fakahoko, mo ui mai ʻetau kau fononga mo e ongo meʻa mali. He ko e Fakamolemole ʻoku ʻi hena ʻa Pauline Lavulo, ke kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa, ke fakakakato e tēpile fakalāngilangi. Kuo ʻosi Meleane? All right, so just bear with us. Once Toa is ready with our program, we're going to invite our bridal party in. We do apologize for the delay, but we're gonna make sure everybody has a good night, 'cause it's Vavaʻu meeting Vainī and Maʻufanga, right? Yeah. All right, let me hear it from our Leimātuʻa side. Don't disappoint me, Vavaʻu. If you're from Vavaʻu, mali ki Vavaʻu, manako fefine, manako tangata ki Vavaʻu, say yeah. Watch this and watch my Vainī and my Maʻufanga side do it. Don't disappoint me, guys. Ko koe pē mei Maʻufanga, Vainī, Houma. The biggest cheer. Don't disappoint me, ko e live ʻa Paula Moimoi, eh? Give us the biggest cheer and say yeah. Sorry, we're all equal tonight. Tonight is about gathering families together to be as one, and we're gonna be happy together as one. Toa, are we nearly ready? I'm gonna hand it over to Toa now. Lolotonga ʻetau tali ko ia ki he kau laini, kole pē eni ke tā meʻa, ke tā mata vei fasi ke tā māfana. Mālō, ko e lava pē mou meʻa, ka mou meʻa hifo ki lalo, teuteu ke haʻu ʻetau kau laini. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu ko ia kuo tau fanongo ki ai muʻa ni, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u introduce atu au. Ko hoku hingoa ko Visitoa Tonga, ko e lele mai pē mei Leimātuʻa. Ko e tangataʻeiki mei Haʻa Tonga, ʻa ia ʻoku ʻi ai e tamai ko ʻEtoni. Pea ko e tafaʻaki ko ia ʻo ʻeku faʻē, ʻoku toe maʻu pē mo ia ʻia ʻEtoni. Leimātuʻa pē mo ia. Ko hoku hingoa ko ʻAnatasia Jones, ko ʻeku lele mai mei Hufangalupe, Halafuo leva, pea ko au ko e kiʻi tuʻunga afi au ia ʻo Meleane. Ka ʻoku totonu ke on the floor pe ko e nofo mei Peito, ka ko ʻeku kui Tantom, ko e faʻētangata e faʻē ʻa Meleane. Pea ʻoku ou fiefia ke u kaungā ngāue fakataha mo Visitoa he efiafi ni, he ko e fakatahaʻi ʻa e V-Town ni mo e Leimātuʻa, I guarantee a good night. Kole pē eni ki he kau Flower Girls. Flower Girls, if you're ready, you can come in. Thank you. Let me introduce Sione Fuapau Lauʻi, Halamaʻono, Tāpaneono. Ko hono hoa, ko Nia Laiafi, mei Maʻufanga, Faefa. Let's welcome them. The next couple, we have Tamiano Soakai, mei he ʻUtu Longoaʻa, Vaevae ʻo Teleʻa, Paki mo Toi, pea mo Maata Jones. All right, let's go! Mālie Faui! Tell them to play the song after we say the name. The next couple, Monu Pongi, Maʻufanga, Paki mo Toi, Tutuʻanga Kava. Hoe mo Vasit Mila ʻo Leimātuʻa Vavaʻu. Nothing beats a J, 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 J. Mālie, mālie. Next. Soane Ngutukoula Tonga, mei Halamaʻono, Tāpaneono, Niua, Taonga, Neiafu Taʻi Falaleu, pea mo Toa Kase Tolukoula Folau, mei he Pupuʻa Puhi, Nomuka Tuʻanuku Haʻateiho. Let's go! The next couple, Venise Maufanga Vavaʻu. Hoa ia mo ʻOkusitino Taufoʻou, Halamahangaono, Tāpanelo, Niuafoʻou. Let's go! Next, we have Sosefo Taufoʻou, mei Halamahangaono, Tāpanelo, Niuafoʻou. Mele Seini Petani ʻo e Kolongatata, pea mo Niuafoʻou. Let's go! Let's introduce Lopa Taufoʻou, Leimātuʻa Vavaʻu. Pea mo Melie he ʻOfa ʻAilani, Maufanga, Kolongatata, Funga Mohu 4, Funga 42. Yeah! Next, we have Philip Laui, ʻo e Halamahangaono, Tāpaniono, pea mo Minoneti Hafoka, ʻo e Pupuʻa Puhi, pea mo e Hūfanga Lupe. Let's go! Teuteu mai ongo mātuʻa ʻo e taʻahine ʻo e ʻaho. Meleane, pea mo Huʻakava ʻAilani, ʻo e Hala Tukutonga, Pupuʻa Puhi, Hūfanga Lupe, let's go! Sai, teuteu mai e ʻōmātuʻa ko ia ʻa ʻEtoni, ka tau fakamolemole pē ʻikai ke lava mai e tangataʻeiki ko ia ʻa ʻEtoni. Ka ʻoku ʻi hena Hinemoa Hafoʻou, pea mo ʻene fanga faʻē, ʻoku nau fakafofongaʻi mai pē faʻahiʻitamai. ʻEulopa. All right, next we have the best man, Mikaele ʻAfatonga ʻo e Hala Mangaono, Niua, Taunga, Neiafu Tahi Falaleu, pea mo Teuaki Hafoʻou ʻo e Kolongatata, Funga mo Uefa, pea mo e Leimātuʻa. Let's go! Sai, tau aʻu mai eni ki he main event. Fakamolemole pē, ʻoku ou kole pē ke mou kiʻi fakalongolongo. Te u introduce ʻa e ongo meʻa mali. Ka kātaki fakamolemole pē, naʻa ku sio hifo au heni, kuo ʻalu e fakaiku ia ʻemau tangata mali ki he kau houma. Let's welcome Miss and Mister Hafoʻou. Can I get everyone to get up, please? Kole pē ki he ongo meʻa mali ke mou siʻi lava mai pē ki muʻa ki he tēpile muʻa. Sai, ko e faingamālie ko eni te u, ʻa e faingamālie ko eni ke faifekau. Mou kātaki fakamolemole kae fai haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau ʻOtua ʻa e ʻAfiona. ʻOtua koe ʻo ʻĒpalahame, ko e ʻOtua ʻo ʻAisake mo Sēkope. ʻE ko homau ʻOtua ʻa e ʻAfiona. Talaloto e palōfita ka tuku koe, tā ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua. Ko e naʻa ke ngaohi e langi, naʻa ke ngaohi mo māmani. Talanoa ʻa e folofola naʻa ke ngaohi tangata, pea ke tuku ai ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. ʻĪmisi ʻo e fiefia, ʻīmisi ʻo e ʻofa, ko e ʻīmisi ʻo e langilangiʻia. Moʻoni e lea ʻoku taka he fonua, ʻoku kātoa e tupe ki he fala. Ko e teu ia naʻe fai he ongo fāmili ko eni, ke tatala e puipui ʻo taimi, kae tānaki mai e nāunau mo e langilangi, ke teke ʻaki e kolōlia ʻo e ʻAfiona. Kuo ke fai mei tuai, ʻo ke talamonū maʻa e faʻahinga ni. Ko e ʻaho e mali, ko e ʻaho e kakato. Ko e kakato ʻa e tangata mei he meʻa naʻe toʻo mei hono sino. Pea kuo fakakakato he fuakava ʻa e ʻAfiona, ko e fakamoʻoni ʻa e koloa ʻo e houa ni, hoko e ua, ko e taha pē. ʻE tāneinei ke fiefia e fānau tama, ʻe fiefia e faʻē, kae launoa e tamai, ʻi he matuʻaʻi e koloa ʻa e ʻAfiona. Fiefia ke mau fakafetaʻi atu, koloa kuo fai ʻaki homau tekelangi. ʻE ko e folofola ia naʻe fai ʻaki homau fokotuʻutuʻu mei Saione. Mahuʻinga ange mali, he mau vela he afi. Ko e fakakaukau e fuakava mo e ʻAfiona, ko e koloa ia ke mau fiefia ai. ʻE naʻa mo e hohoi naʻe fai ʻe Mele, Sīsū kuo maha e uaine. Te mau maʻu mei fē ha fiefia taʻengata? Ko koe pē ʻoku toe. Koe pē ʻoku mei ai e fiefia taʻengata. Ko ia ʻoku fai ai e mālali ʻo e houa. Fakafetaʻi hoʻo tāpuaki lelei e ongo meʻa malino. Mālō ʻoku kei fakalaumālie lelei pē ʻa Siaosi Pakola mo houʻeiki. Mālō hoʻo ʻofa, malu pē ha tauhi fonua. Fakafetaʻi ʻofa lahi kuo fai ʻe he ʻAfiona. Malu pē faifekau pule ʻo e vahefonua. ʻAloʻofa manatua ho sevāniti mo e fakapaea ʻoku fai maʻa e vahefonua. Fakafetaʻi malu pē haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tāpuaki lelei e ongo fāmili. Mau koloaʻia e hala fungani kuo tofa mai he ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga atu pea mo e koloa ʻo e efiafi ni. ʻA e teu e fakafiefia, ko e kātoanga ʻo e mali ko e fiefia. Tuku ā ke mau naʻa ai ha fiefia ʻoku nonga mo fiemālie ko e maʻu ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mo ke fakakoloa ʻa e fatongia ʻoku teu ke fakakakato. Pea ke kau maʻamautolu ke langilangiʻia ho huafa. Ko ena ʻa e ʻofa ʻoku tuku, pea ka hanga homau nima ke fakaʻaonga ha ʻinasi, vaka mai ha ivi mo ha mālohi fakalangi. Fai ʻaki ia homau matuʻaʻi ke feʻunga mo e kakai fili. Pea ka fai atu ʻo tō homau ngafa, pea ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Faiva ʻa e ʻAfiona ʻi he tāputa kuo fai ai hoʻo fakakoloa, ke hāʻele mai ʻo ke fai homau hakeakiʻi, ke feʻunga tofu pē mo e kakai kuo ke fili. Pea ka fai atu ʻemau kātoanga ʻo taau mo ho finangalo, tuku ā ke mau fetangutuʻia ʻo tali e ʻofa ʻa e ʻAfiona ko e monūʻia. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, ko e lolotonga ko ē maʻu ko ē hoʻomou meʻatokoni, te u kole pē ki he DJ ke tā e fasi, kae ʻoua ke fakahokohoko mai ʻetau ngaahi polokalama. Mālō. So, we do the speeches. Hangē ko ʻetau talitali ko ia ki heʻetau main meal ke serve mai. ʻOku ou kole pē ke ʻatā pē eni ʻoku lei mātuʻa ʻi fale ni. Ko e tā feifasi ko eni ko moutolu ia. Ko tautolu ke tau fakamāfanaʻi ʻaho ko e ʻaho ni. Ko e tā meʻa ke taaʻi mai ha feifasi ena. Ka ʻoku ke mali mai ki lei mātuʻa, pe naʻa ke ʻeva ki lei mātuʻa, loto kātoa. The comment section is asking for favor, no, no, MC. Comment section is the guy tomorrow. Like Sister Maria ki Vaimalo. FTCC, yeah. Papa Mau. I like it. Mālō, mou meʻa hifo ki lalo. Mālō, teʻeki ke ʻasi e keke ko ena ʻa lei mātuʻa ko e meʻa ʻoku nau kiʻi hangē ʻoku tuletule pehē ai. Kole eni ki he tā meʻa ke taaʻi mai ha foʻi fasi ʻa Houma. Ko e Houma kotoa pē heni, pea mo e lei mātuʻa naʻe mali ki Houma, loto kātoa. Mālie e houma. Tala e mahino ki he mātuʻa, ē? Kātaki ko e kiʻi fanongo naʻe kiʻi hū mai heni, fanafana mai he kau leka Lapaha. Tō lalo ʻa houma, tō lalo mo e mātuʻa, tuku ʻa Lapaha ke nau fai e meʻa he ʻaho ni. Lapaha kotoa, meʻa mai ki ʻolunga. Mālō Lapa, ko e kiʻi taimi ko eni te tau hoko atu ʻetau polokalama, pea te u kole atu ki he taha e fakafofonga e ongo meʻa mali, Fetaʻiaki Tonga, kapau te ke lava mai pē ki muʻa fai e lea e tangata mali. Mālō. Hello. Fakamolemole pē kau fakafofongaʻi atu e kiʻi lea ko eni. ʻOku ou kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatapu kia Haʻa Faifekau. Pehē ki he houʻeiki. Fakatapu mavahe ki he ongo meʻa mali, ʻuhinga ʻetau ʻi he malumalu e fale ko eni. ʻOku ou kātaki mo kita ke fakafofongaʻi atu e lea ko eni. Neongo ʻoku ʻikai taau mo kita ke te tuʻu ʻi he haohaoaʻanga ni, ka moʻoni e lau, ʻoku tuʻa pē sino ni kae ʻeiki e fekau. Ko e kiʻi motuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko e kiʻi motuʻa ko Fetaiaki Tonga. ʻOku ou ngāueʻaki pē uho ʻo loto sene, ka ke u poto he lea, ka u fakaʻohovale hono ʻomai ke u lea. Ko ʻeku fepikitaki mo e tokotaha mali ni, ʻoku ou tupu au he tangata, kae tupu ia he fefine. Pea ko ʻeku lea ʻoku pehē ni. ʻOku ou fefelālāveʻi e ngaahi kalava, he ʻoku ou fepikitaki pē mo e faʻē. ʻI homa konga ʻa maua mei motu mamaʻo. Pea taha, ko hoku hoa, ko e kāsini ia e faʻē kui ʻa e matāpule mali. ʻA ia ʻoku anga tolu, ka te u fili pē foʻi anga pē ʻe ua. ʻA ia ʻoku anga ua pē ʻeku lea. Kole pē te u lea pē he kolo naʻa ku haʻu mei ai. Ko e motuʻa ko eni ʻoku haʻu, ʻoku ou fakalea atu ko eni, ko ʻene haʻu mei Leimātuʻa. Ko e hingoa motuʻa ia. Pea ko e kolo ko eni, ko e poto taha pē ʻo Leimātuʻa. Pea ko e vale taha pē ko Leimātuʻa. Ko e ʻuluaki hingoa ʻo Leimātuʻa, naʻe ui ʻaki ia e Leimātuʻa Tāpaneono, ʻosi paasi ia, ʻosi ia. Expire e Tāpaneono ia. Fai mai naʻe ʻi ai ha kiʻi mataha tokotaha naʻe ʻalu ʻo ako ʻi he Kolisi Malefihi. Fai tānaki tuʻunga ʻi kolo, kae tānaki tuʻunga pē ia ʻi ʻuta. Kaka pē ia he fuʻu kuava ʻi loto vao ʻi Leimātuʻa. Ko e ʻingi naʻe maʻu ia ki Lama. Ko e mefi naʻe maʻu pē mo ia mei Lama. ʻA ia ko e Hala Mangaono pē ia. Ko ʻene tuʻu ko eni he taimi ni, ʻoku kei hangē holo he mītia ʻa e kau poto ko Leimātuʻa, hono toe feinga e foʻi hingoa ʻe taha ʻoku toe fakalaka ange ia. Naʻe ʻi ai ha matāpule, naʻe haʻu mei matāpule Leimātuʻa, naʻe tuʻu ʻene pisinisi ʻana ʻi Tonga. Ko e Look Sharp. Pea ʻeke ki he tokotaha ni pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ui ai ko e Look Sharp. Ko e hā ʻene fakatonga ki he Look Sharp? ʻA ia ko e fakatonga e tama ʻoku ʻanalaiso he taimi ni he lolotonga he mītia. Ko e Look Sharp ko hono fakatonga ko e afe māsila. Pea kapau leva te tau fakakaukauʻi pe ko e afe māsila fēfē, ʻoku pehē ko e afe kikila. Ka ke hema hūfanga he fakatapu. ʻA ia ko e tokotaha ko ʻene ʻanalaiso ʻana ia, ko ʻene fakatonga ʻana ia ki he Look Sharp, ko e mataʻi fakahihiʻanga. Kapau te mou fakatongaʻi mai kātoa homau faʻahi ko e mataʻi fakahihiʻanga kotoa. Ko e kole pē ke u afe mai ki he ongo mātuʻa mali. Ko e Look Sharp. Ko e mahaki ia ʻoku pipihi ʻaupito. Vave ʻene pipihi ʻana. Ko e ngaahi mahaki pipihi ko ē ʻoku ʻai e mask ko hoto ihu ke kava ʻaki naʻa hū atu. Ko e Look Sharp ia ʻoku fakafokifā pē, moʻoni e lau, afe māsila pē ia, ʻo maʻu pē ia, hangē ko e meʻa mali, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tokanga naʻa faifai kae afe atu e Look Sharp kia koe. Ko e ongo meʻa mali. Tokanga hoʻomo nofo ki he lotu. He ko Sīsū ia. Ko e tolongaʻanga pē ia e nofo. Pea ka fele mo fafa e ngaahi fakatauele he maama ko eni. Ka faifai ange ʻo ʻi ai ha fehālaaki ʻo ke siʻi loto mamahi ai, pea ke manatu ki he foʻi lea ko eni ʻa e punake ʻoku pehē: Luva atu pē sino ni ke ke faʻiteliha ki ai. Pe lī ki ʻuta, pe lī ki tahi, koloa pē ke ke fiemālie ai. Pea ka aʻu atu pē he ko e nofo mali ʻoku ʻalu pē ʻene taimi mo e molemole atu ʻene māfana. Pea kapau ʻe toʻo ua, fakamolemole, ʻā ki tuʻa mai ha palalafa. Ko ʻene hū atu pē luva e sino ni tau he foʻi ʻulu ko ʻene ʻosi ia. Leveleva e malanga, Look Sharp. Mālie, mālie, Look Sharp. Naʻa ku pehē foki ʻe au ia naʻe fakahuafa ʻa Vainī ʻe Vainī Vale, tā ko ē ʻoku ʻi ai pē hono tokoua ko Leimātuʻa. Anyway, fakamālō atu he lea mālie pea mo tokanga ke look sharp he ʻaho ni he ʻoku live ʻa Paula Moimoi. Te u kole ki he DJ ke ne taaʻi mai e kiʻi foʻi fasi Hala Tuku Tonga, kau kole ange kia Tēvita Moeaki Moala ke kātaki mai ʻo fai ʻa e lea ʻa e tafaʻaki ʻo Manusiu. Mālō. Mālie, mālie. Tapu pē. ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e lotu. Kae ʻatā pē muʻa faingamālie ko eni ke fai ha talangofua. ʻOatu ʻeku fakatapu ki he tangataʻeiki pule ʻo Vahefonua. Kae pehē ʻoatu ʻeku fakatapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā kātoa mo haʻa tauhi fonua. ʻOatu ʻeku fakatapu ki he haʻa fakaʻolunga Tonga. Kae pehē ʻoatu ʻeku fakatapu heni ki he fefine mo e tamaioʻeiki kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOatu ʻeku fakatapu ki he taʻahine ko Manusiu. Mālō siʻo meʻa mai. Kae kakato e ʻaho siʻono fakalangilangiʻi ʻa e kātoanga e ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Kae pehē ʻeku kiʻi fakataukei atu muʻa e tangata ko eni ʻoku lea. Ko hoku hingoa ko Tēvita Moeaki Moala. Ko ʻeku pīkinga pea mo e tangataʻeiki ko eni ʻo e fefine. Ko ʻene tangataʻeiki, ko hono tuofefine ʻeku kui. Pea ʻoku ou tangutu pehē, tātāʻi mai au he tangata pea u hanga hake ki ai pea ne tala mai, "Tamai ʻApolosi ke ke ʻalu ange." Pea ʻoku ou ʻalu atu kia ʻApolosi, pea ʻoku kole mai ʻa ʻApolosi pea ʻoku ou talaange ki ai, "Tā ko e meʻa ke te hola ki he lotu ka te puʻi tavale holo pē kita ia." ʻA te nukofa lahi ki he ongo faʻētangata. Ko ia, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa te tau ʻilonga ai he kuonga ni, ko ʻete hū pē ki he lotu. Ka ko ia kāinga, ʻoku moʻoni pē ʻa e lea ʻoku pehē, ʻoku tuʻu hoku sino ka ʻoku ʻikai ke fekau. Mahuʻinga pē ʻa e talangofua. ʻIkai ke ʻi ai ha kaveinga lea ʻe fai ha lea he ʻaho ni. Ko e kaveinga pē naʻa kuo tuku mai he tangataʻeiki faifekau maʻa e ongo faʻu fāmili foʻou ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē, ko e taimi pē ko eni ʻoku ʻasi ai ʻa Lapaha, kae pehē ki Maʻufanga, kuo longolongoʻeiki e kātoanga ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko ai koā ke te toe lea he hā. Naʻa faifai, ka te tā kakau atu kita ia ha sitepu kehe, kae ʻitangia kita. ʻOfa lahi atu tangataʻeiki pule. Mālō pē hoʻo kei maʻu ivi ke ke tauloto mo haʻamo e ngaahi fatongia. Kae pehē ki he haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. ʻOfa atu kia kimoutolu. Fakatauange, kapau te tau maʻu ha kātoanga fiefia he ʻaho ni. ʻOfa ke kau ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau fononga ʻoku fai, leveleva e malanga ʻoku tatau atu. Fakamālō atu Tamasiʻi Tēvita mai ki Moala ho liulalo kae tali e kole ʻa e ʻaho ongo taʻokete. Kole eni ki he DJ ke tātā mai pē ha fasi, kae teuteu mai ʻa e lea ʻa e best man, kae pehē ki he maid of honour, pea tau toki hokohoko atu pē. Mālō. faingamālie ko eni ʻe tuku ange ia ki he best man pea mo e maid of honor, ke na haʻu ʻo ʻena kiʻi speech. Pea ko ʻene hili tau tuku ki lalo, tau hoko leva ki he polokalama kehekehe. Mālō. Hūfanga fakatapu, kau hāhani. Ko hoku hingoa ko Mikaele Tonga. Naʻa ku tupu hake pē ʻi Tonga, ʻi Leimātuʻa, ʻaʻaku mo Toni. Naʻa ma tupu hake pē ki motu, ʻi Motu Masiva. Ko grandma, naʻa ne siʻi tauhi maua mo Toni, Vai Lauʻi. Ko ia ai, ka naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻe siʻi ʻita ʻe Toni au. Naʻe ʻi ai e taimi ʻo ne ʻita, ma vākē pē mo Toni he taimi ko ia. Ko ia ai, Toni, ʻoatu ha kole fakamolemole kia koe. Mo fiefia ho ʻaho. Ko ia ai, Masiu, thank you for everything. Taking care, my brother. I'm truly grateful. Poporo ma, thank you. Mālō. Mou pasipasi mai tamasiʻi best man ni. He's still single. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi ʻena ʻofaki. Kae ʻatā muʻa mo e kaunanga ni ke fai atu ha kiʻi lea fakamālō. Ko e tomuʻa tuku ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he Tamai Hēvani. Talamai mai ʻetau ngaahi moʻui vaivai ni ʻo tau aʻusia mai e efiafi fakakoloa ko eni. I have to introduce myself. Ko hoku hingoa ko Teuaki Fakatapui-ʻOfisi Hafoʻou. Ko ʻeku lele mai mei Kolangatata, funga mo e fā, e 6 pound. Ko au foki ʻoku ou fakatōmaʻu lōua pē ʻa Matiu, kau maʻa ʻe Toni. Ko Matiu, ko ʻene faʻē lahi ia he faʻē ʻaʻaku. Pea ko ʻEtoni, ko e mokopuna ia ʻeku ʻaniti siʻisiʻi. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe Matiu and ʻEtoni. I wish you all the best. Mahalo ko ia pē, mālō. Mālō. Yes. Let's just do this first. No idea how. Yeah. Mālō. Te tau hoko atu eni ki he tofi ʻa e keke ongo meʻa mali. Pea hili e tofi ʻena keke, ʻe hoko atu leva ki heʻena first dance, ki heʻena fuofua uolosi. Ko ia Meleane, pea Mansiu mo ʻEtoni. Is that nice? Is that nice? Meleane, ko fē hele? Ke ʻilo pē ko e haʻu mei Folaha kae ke toʻo mai toki kae. ʻO, ko eni ko e hele, mālō. So, tulou atu ē. Sorry, tulou Faʻehuki. Fea Meleane. Tulou. Sorry. Ko fē keke naʻa tofi? The front, right front, which? Ko fē keke naʻa tofi? Keke, keke. Just this one, and then afterwards you take a piece and feed each other, right? Okay, yeah. Go for it. Yes, as soon as you guys get it. Hold your hand. Puke nim, yeah, and you tofi it together. When you're ready. Mou pasipasi mai ʻa e ongo tamai ko e ʻaho. Take it. Mālō. Mou meʻa hake pē ki loto, ke teuteu hoʻomou fuofua volosi. Hili pē ko ia teuteu mai ʻa Kava, ʻe hili pē ʻena volosi ʻe hoko mai leva ʻa e hulohula ʻa e tamai mo hono ʻofefine. Mom here, right? Yeah, Mom. Tony and his mom. So, you and her dad first, and then Tony and his mom. Yeah. When you ask me, I'll give it to you. So I'm going to book it at 7:30. I booked it for 7:30. But that guy said I pay at 9. Mou pasipasi mai Mr. and Mrs. Hapo. Tuʻu maʻu pē ai Mansio, kātaki ʻe Tony ʻo kiʻi meʻa mai pē ki he tafaʻaki. Kau couple dancing. Yeah, but no one gave us the program. 7:30. Anyway, what we can do? 7 o'clock. Yeah. Give me 20 minute notes to be ready. We can do one more slow dance for them. Then the father and her. Okay. Okay, please. Thank you. Mou kātaki fakamolemole. Ko e felaʻi ko e mahaʻu mei he kolo vale. Tā ko ē kuo puka ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi special effects mo e hā fua ki he first dance, kuo ngalo ia he fefine Houma. ʻE toki ʻai pē ia ʻanai. ʻOku ʻikai hano kovi eni, ke toki ʻai pē ʻanai. Matiu, back inside there, you're gonna dance with your dad. Ngā ka tau hokohoko atu ʻetau polokalama, mahalo kuo fefute e taʻahine Houma ia kuo ngalo ia ai, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi teuteu mo e meʻa ʻo e ʻaho ni. So forgive us, we've missed a bit of the program. But this time I'm gonna ask Kava, the father of the bride. Tā ko e hili pē ko ē ʻena father-daughter dance, te u kole leva kia ʻEtoni ke fakaafeʻi mai ʻene faʻē ke nau ʻosi mo na hili ʻa e father-daughter dance ʻa Kava pea mo Matiu. Mālō. Toe ʻā pasipasi mai ʻe taha ki ai. Kole atu pē eni ke teuteu mai Hinemoa pea mo ʻEtoni, ko homo taimi eni. Pea hili pē fakavaʻa, te tau hoko ki he polokalama ko ia ʻe kehe. ʻOku ou kole atu kiate kinautolu ʻoku nau kau he polokalama ʻe kehe, ke mou lava mai ki muʻa ni. Taimi tatau pē te u kole ki he DJ ke ne tā mai ʻetau ngaahi fasi, lolotonga ʻetau talitali ko ia. Sai pē ko au pē ʻoku ʻi he kehe, so I'll take my time. Ko e ʻa e serve ʻetau main meal, kole mai he pule ko ē fale, ʻoku fiemaʻu ke fai ʻenau set up ʻo e ngaahi maama heni. ʻA ia kiʻi tuʻu fakataimi ʻetau DJ, kae fakahoko ʻetau dinner. Mālō. Tau fakaongoongo pē ki he pālangi ko ia pule lahi. Mālō. DJ, kātaki ʻo toe kiʻi time, toe kiʻi fasi fakamolemole. ʻOku fakamolemole pē holo mou ʻilo kae tuku ke fakahoko atu e kiʻi ouau siʻi mo masiva ko eni pea ʻoatu e kole fakamolemole ki he Faifekau Pule kae ʻumaʻā ki he Haʻa Taulaʻeiki, ka ki mo kimoutolu hono kotoa. ʻI he ngaahi fetōʻaki ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ma feinga pē mo e MC, mo ʻeku co-MC ki he lelei taha. Pea tuku pē ke toe toʻo atu e fatongia ko eni ʻo e fanga faʻē, neongo ʻoku ʻikai ke totonu ke tuʻu heni. Ka ko e tuʻunga ʻoku mau masiva tangata, pea ʻoku puʻi faʻiteliha pea Meleane ʻiate au. Pea ko ia ai, mou laka hake ki muʻa ki he. ʻOi, ʻalu ki ai ʻo tuʻu ē. ʻAlu tuʻu ai. Ko e keke ʻuluaki, ko e keke pē ia ʻa e ongo meʻa mali ʻo e ʻaho, ʻe foaki pē ia maʻa Matiu kae ʻumaʻā ʻa ʻEtoni. Tai mai DJ ke fai just short and sweet, he kuo ʻosi ʻilo kuo kamata ke fiu e kāinga ka ʻoku nau fehopo nautolu ki loto disco all night. DJ. Mai DJ ē, ko e pē cut, ko e cut ia ē, ke tau vave. Tau ko hano fakafofonga ke ʻave ki ai. DJ, please, just one short, sweet song. Ko e keke ʻo Matiu. Pea mou kātaki fakamolemole pē. Mavale kimaua he lalanga. ʻOku foaki pē ia. Meleane, ngaungaue mai. Ko Vaini ko e ke toe ai me ko e toʻo. Mālō he ʻoku hoko ke kau hou ma. Silou. Ko e tuʻunga keke, ʻoku foaki mai e fahu ʻo Matiu, taʻahine ko Matiu, Senior, ʻAilani. What's your mum's surname? Tongia. Kātaki fakamolemole. Matiu Tongia, ʻoku hiki ʻaki ʻa e monomono. Pea mo hono fuʻu sila, ko e paʻanga ʻe 16,000. 14. keke hoko, ko e keke ia ʻa e houʻeiki ʻo e siasi. Siaosi Pakolo Tupou Lahi, ʻoku hiki ʻaki ia hono monomono pea mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 2000. DJ. Ko e keke hoko, ʻoku hiki ʻaki hono monomono pea mo e fanga kiʻi meʻa papālangi, monomono mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 8000. DJ, hit me! Uē, ʻe pule, naʻe ʻikai pē ʻe pule. Ko e keke hoko. Ko eni. Sai, ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa e pule ʻo Melipoane, ʻoku hiki ʻaki hono meʻa niti ko eni pea mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 8000 ʻoku ʻave maʻa ʻAkuila Lavulo. Sai. Ko e keke hoko, ko e keke ia. Ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa ʻOtili Polotanau, ʻoku hiki ʻaki hono monomono pea mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 2000. DJ! Ko e keke hoko, ʻoku hiki ʻaki hono monomono pea mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 3000, ʻoku foaki ia maʻa Fetuʻu Tupou. DJ! Oh, there. tau hoko atu ki he ngaahi kolo ko ē ʻoku angamaheni ko ē heʻetau ouau fakatonga. Pea te u kole ki he kau fefine ko ʻeku ui atu pē vala ko eni mo meʻa ki loto. Ko e ʻuluaki, ko e Vala Mali ʻo Manusiu. Pea ʻoua leva pē DJ hoʻo tā e fasi te toki tā mo tuʻu ʻi loto. Just stand in the middle, Miloleti, and face the front. Ko e Vala Mali ʻo Manusiu, ko e monomono, pea mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko e vala hoko. Ko e Vala Sāpate ʻo Manusiu, ko e paʻanga ʻe 3,000. ʻOua leva pē DJ. Ko ʻene vala kai, ko e monomono pea mo e paʻanga ʻe 2,000. Pea ko ʻene mohenga mole, ko e monomono, pea mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 30,000. Ko e kato kātoa ʻa e fanga kiʻi veve ko ena Meleane ʻoku teuteu, kau ai mo e kau tama ko ena ʻoku nau toʻotoʻo e monomono, ʻatu kātoa, ko e ʻaho kātoa, ko e ʻaho kātoa, foaki kotoa ia maʻa e faʻē fāʻele ʻa ʻEtoni. Mrs Hafo, meʻa mai. DJ. Open. Oh. Where is she? Oi. Mālō. Fakamālō lahi atu ki he siʻi fanga tokoua, ko Laumālie Meleane, he tokoni kia Meleane, he teuteu e fanga kiʻi nanivi ʻa e faʻē. Pea ʻoatu e kole fakamolemole kia moutolu, ka ʻoku anga fēfē ʻema kiʻi fai fatongia. Manatu pē ko ʻema tokotoe pē ʻa fānau, kuo mamaʻo atu e fanga faʻē ke nau teuteu e ngaahi ʻaho pehē ni. Ko e hoko atu ko eni e fekau pē he kole ki he DJ, tātā mai pē haʻatau fasi, ka tau toki hoko atu ki heʻetau polokalama hoko. Mālō. Mālō. Mālō, mālō. Left, left. Lolotonga ko ē ʻetau kei talitali ko ē ki he tafaʻaki ko ia ʻo ʻEtoni, fai ʻena polokalama. Kole kia Lusia ke meʻa mai ki muʻa, ke fakahoko e polokalama. Tā mai ke pasi. We'll do the cake, then the slow dance. Okay. Please. Before I wait? Huh? After? Now, yeah, when we finish the cake, we remove it, let them to wait here. We can do the slow dance. Tamai ʻa e keke pea ta ʻalu mai mo meʻa pa. What an embarrassment. Kātaki fakamolemole pē ko e polokalama ni ʻe kehekehe toki hū mai ko eni. ʻE kiʻi taimi atu pē. Are they waiting for us or are they just, they gonna run the Thank you. Toe pasipasi mai ki he ongo meʻa mali. Lusia, ko maʻu pē pea ke meʻa mai ki muʻa ni kātaki. Tau hokohoko ʻetau polokalama. Mālō, mou meʻa atu ā ki he nofoʻanga kau kiʻi hao hake. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e fakatapu ki he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku, ko ʻasi. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ai ʻa hono ui ʻo e vala mali ko ia ʻa ʻEtoni Hafoʻou. ʻIo, manatu ʻAlama. Pea ko hoku hingoa ko Lusia Laukitonga, mei he loto hala Mangaono, ʻi ʻo Mataʻaho, Vaitulilo, Seli ʻo Lepuhā, Pelehūni, Punalei, Talahele, pea pehē atu ai pē ki he Lāpila pea mo e Keli Kuka. Tuē ʻAlama naʻe mahino. Ko ia. Sai. Kau foki mai ki he meʻa ko ē ʻoku ou tuʻu ai muʻa ni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻapaʻapa lahi eni ki he ʻEiki Maama ko ia ʻa ʻEtoni, Taʻahine ko Vika, ki Leimātuʻa, ki Leimātuʻa Vavaʻu. Naʻe fai ʻa e fakaʻamu ke ke siʻi lava mai, ko e ʻaho mahuʻinga eni ia ke tau kau fakataha ʻi he fiefia maʻalali ʻo e ʻaho. Pea neongo ai ko e ʻOtua ʻoku ne pule ʻi he meʻa kotoa pē, pea tau fakafetaʻi pē ai. He mahalo kapau naʻe lava mai ʻEiki Maama ʻo ʻEtoni, ʻe vahevahe ʻe hine ia toe vaeua e paʻanga ko ia. Ko ia ai Vika, ʻoku ʻoatu ʻemau ʻofa lahi kiate koe, kae pehē foki ki he ongo kui ko ia ʻa ʻEtoni, ʻAinise pea mo ʻEtoni Lahi. Sai, ka tau hoko atu ki he vala mali ko ia ʻa ʻEtoni. Ko e valakai ʻo ʻEtoni ki he ʻaho ni, ʻoku foaki ʻaki ia ʻa e fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 10, pea ʻoku ʻi ai hono meʻa papālangi, pea ʻoku ʻi ai pea mo hono pea tangai pilo. Ko e vala Sāpate ʻo ʻEtoni, ko e fala 15, ʻAofi ʻaki ʻa e Toka Hongofulu, pea ʻoku ʻi ai mo hono meʻa papālangi, pea mo hono pea tangai pilo. Mou tali kau ui e meʻa pea mou toki ue mai. Ko e vala mali ʻo ʻEtoni, ko e Fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e Toka Hongofulu, pea ʻoku ʻi ai mo hono meʻa papālangi, pea mo hono pea tangai pilo. Mou kātaki, ngaungaue mai. Ui ke maau mai, pea ke toki go to the next one, ke nau see. Okay. Ngaungaue. Vave ʻEsitimoa. Toe ʻa e vala ʻe taha ke ʻomai. Mālō. Ko ia, ko hono fakakātoa, ko e vala eni ʻe tolu ʻa ʻEtoni. Vala kai, vala Sāpate, pea mo hono vala mali. ʻOku toe ui foki heni, pea mo e kiʻi mohenga maʻu ʻa ʻEtoni. ʻEtoni, ko e toʻo kofu heʻikai pē toe tuku ia. Pea ʻoku ou pule pē au ki he meʻa te u foaki ki ai. Mahino ia ʻEtoni. Ko e kiʻi mohenga maʻu ko ia ʻa ʻEtoni, ko e Fala 20, Fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e Toka 20, pea tangai pilo ʻe tolu, pea mo hono meʻa papālangi. Mou kātaki, mou meʻa mai mo ia ki muʻa ni. ʻAi ki ʻolunga mo e ʻuli e kafu. ʻO ʻana. Pea toe hā leva ia. Fai. Mālō. Mālō ʻaupito hoʻomou tokoni. Ko e kiʻi koloa kātoa ko eni, vala kai, vala Sāpate, pea mo e vala mali ʻo ʻEtoni, fakataha mo ʻene mohenga maʻu, ʻoku ou foaki kātoa pē ʻe au maʻa e faʻē fāʻele taʻahine ko Meleane. Meleane, Meleane, kātaki, meʻa mai. DJ, tā mai ki fasi, kātaki. ʻAki kae tave te koloa ko ē ki tuʻa kae ʻatā. ʻAi mo e ʻuli e ngaahi fuʻu kafu. He ʻoku viviku e falu kita. Sai, mālō, kuo lava atu ia. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi fatongia ʻe taha. Ko e kiʻi koloa fakalāngilangi pē eni ia. ʻA ia ko e kiʻi koloa ko eni, ko e kiʻi fala 12, afe ʻaki ʻa e toka 10, pea mo hono pea tangai pilo, ko e foaki ia maʻa Makasini Laui, ko e houngaʻia pē eni ia mei he ongo mātuʻa ko ena ʻa ʻEtoni. Kātaki. Mālō, Pili. Tau hoko atu ki he kiʻi fakalāngilangi pē eni ʻe taha ʻoku kei fai pē ʻa ʻEtoni hono fakalāngilangi ʻo e fāmili. Ko e kiʻi koloa ko eni, ko e fala 12, afe ʻaki ʻa e toka 10, pea ʻoku ʻi ai pē pea mo hono pea tangai pilo. ʻOku siʻi foaki ia maʻa Kalolaine Vivi, ko e faʻē pē eni kiate kimautolu. Ko ʻemau faʻē ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ʻoku ʻi Vavaʻu. ʻOku mau fakahoungaʻia pē ʻene ʻofa kiate kimautolu. Kalo, ko e kiʻi meʻaʻofa pē ena ʻa ʻEtoni kiate koe. Mālō. Sai, mālō. Mālō, ko e kiʻi fakalāngilangi fakaʻosi pē eni ki he ʻaho ni. Ko e kiʻi fala 12 ai pē, afe ʻaki ʻa e toka 10, pea mo hono pea tangai pilo. ʻOku siʻi foaki ia, pea mo e houngaʻia, ʻi hoʻo kei fie fāmili mai. Pea ʻoku foaki ia maʻa e tamasiʻi ko Fili, mālō Fili, hoʻo siʻi fie fāmili mai ki he kui ʻa ʻEtoni. Mālō, ko ʻene lava ia ki he ʻaho ni. ʻEtoni, ko e ngataʻanga pē eni ʻa e siʻi ngāue hoku fanga kui, kae pehē ko e kiʻi faʻē ko Tema. Ka ʻoku ʻi ai mo e talamonū kiate koe kae pehē ki ho ʻofaʻanga. ʻOfa ke kau e ʻEiki ʻi he fai fononga homo fāmili, ke nofo maʻu ʻa e ʻEiki ʻo tuʻuloa ʻiate kimoua ʻi he kahaʻu. Leveleva e malanga ka tatau atu. Mālō. Tau hoko atu eni ki he ngaahi fakaafe meʻite. Ko koe pē ʻoku ʻi ai haʻo tālunga ʻoku fiemaʻu ke fai, ʻUluaki mai hoʻo fasi ki he DJ, fakahoko mai kiate au pe ko Toa, kae tafi malaʻe pē fefine ʻo e ʻaho. DJ, kiʻi tātā mai fasi ke ueʻi fakafaʻē ke nau ngaungau. ʻOua. Tulou atu. Ko e tālunga kamata ke tau fakamaite he efiafi ni, fai pē ia he tau taʻahine ʻo e ʻaho. Pea ko hono kiʻi tekiteki, ko e paʻanga ʻe 2000, ʻoku foaki pē ia maʻa Mohono Mehekitanga. Manusiu Leka, kole atu ke ke meʻa hake, ke huʻi e manusiu lahi, he ko Hafe ʻa e kiwi, mo ne siʻi kakau mai, faifai pea siʻi aʻu mai ki he kangalū, ke tau kaungā kau ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. DJ, tā mai ha fasi ʻe fā hokata. Kole pē ki he DJ ke ne tā mai e fasi, lolotonga ʻetau tali ko ia ki he tauʻolunga ko ē ʻa e fahu. Fakamolemole pē ko e ʻuhinga ko e taimi ʻetau meʻa ko ē, kole pē ke hokohoko mai mo e ngaahi tauʻolunga, ko ʻene ʻosi pē tauʻolunga, hoko mai tauʻolunga. Mālō, mālō. Mou kātaki fakamolemole pē ʻi he tau kei tali ki he tauʻolunga ʻa e fahu ʻo Manusiu. ʻOku loto lelei kiʻi fefine ko eni ʻi loto ke fai ʻene kiʻi fakameʻite maʻa Manusiu. Pea ko ia ai mou toe kiʻi fai hifo ʻa haʻane kiʻi pale. Pea ko ia ai DJ, taaʻi mai ʻene foʻi fasi he kuo maau ia. Mālō. Oi, go tell Duffy's guy. Wait, wait, wait. That's the spirit. e faingamālie ko eni maʻa e kiʻi finemui ko eni ke fakahoko atu ʻenau tālunga. Tulou, tulou, tulou. Tuku ke u fakatulou atu ʻi he malumalu ʻo e tala ʻa e lotu mo e fonua, kae talangata ʻia Tēkita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kātaki muʻa mou kiʻi fakalongolongo kae fai ʻetau polokalama. Kae talangata ʻia Tēkita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae tuku mai e kiʻi faingamālie ko eni moʻoku ke fakakakato atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Ko e kiʻi fatongia ʻoku ʻuhinga ai ʻeku tuʻu ʻi he haʻohaʻonga ʻi he ʻaho ko eni ke fakahoko atu, ko e tālunga eni ʻa e mehikitanga ʻo Manusiu Leka. Taʻahine ko Manusiu ʻIhakautapu Tongia. Pea ʻoku mou meaʻi pē ko siʻene lele mai, ko e lele mai pea mei he Kiwi. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni, Manusiu Leka. Ke ʻosi ʻilo pē ko e meʻa mai hoʻo ʻaniti pea mei Nuʻusila, ko e masiva, ko e masiva ʻangoa. Kae fakafetaʻi pē ʻofa ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai lau ʻa e meʻa ʻoku maʻu he nima, ka ʻoku lau ʻa e ʻofa kiavelenga, ʻi he ʻofa tuʻunga pea mo hoʻo tamai, kae ʻumaʻā hoʻo ʻaho he ʻaho ko eni. ʻOku makatuʻunga ai siʻene lele mai pea mei Nuʻusila, ke fakakakato pē hono fatongia, ke kaungā kau fiefia fakataha pea mo koe, ʻi he maʻalali ho ʻaho ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole atu, neongo e tōnounou, pea neongo ʻeku masiva, ka ʻikai ha meʻa ʻe moʻua, ka ko ʻeku aʻu mai, pea mo ʻeku ʻofa, ke fai ʻaki ia hoku fatongia he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole atu ki he taʻahine tālunga, ke fakamolemole, ka ke meʻa mai muʻa ki muʻa ni. ʻIa Lai, mou tuʻu ʻo hanga mai ki muʻa. Ko ia. Manusiu Leka. Hopoate, hola he meʻa mai muʻa. Fulihi. Joyce, fulihi he meʻa ki he tafaʻaki. Sai. Tuku muʻa Lai. Sai, enough. Enough. Manusiu Leka, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe moʻua ʻi hoʻo mehikitanga, kae ʻumaʻā siʻene fānau, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, kau vaha mai pea mei Nuʻusila, ko e fie kaungā kau fakataha pea mo koe he ʻaho ko eni. Pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua, ko e kiʻi tekiteki ʻo e ongo kiʻi mokopuna, tālunga, pea mo hono kato fakamokomoko, ʻoatu pē muʻa ia pea maʻau, ke fai ʻaki haʻo kai sokoleti pe ko e hā haʻo meʻa ʻe lava ai. Ko e meʻa pē ʻoku feʻunga pea mo siʻono ivi. Pea ko e kiʻi kato teu, hono kiʻi kato teuteu, kae ʻumaʻā e hono kiʻi tuʻuʻanga. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ke foaki pē ia pea maʻa e faʻē Fāʻele, maʻa Meleane, ke fakakakato ʻaki hono fatongia kiate koe, kae ʻumaʻā hoʻo tamai. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Tā meʻa, hit the song. Kātaki fakamolemole Meleane, fē hoʻo kau ngāue ke ʻatā atu e ʻofa e fahu, kae ʻatā ʻene fakameʻite. Sio ki he tokolahi, fakaʻofoʻofa e fuʻu kau liongi mo e kau fānau fakatuongaʻane. Mālō, mālō. Ko e ʻosi pē fetalanoaʻaki ko eni hoko ko ē. ʻIa. Fai muʻa ke ʻosi ia ka mau. Okay, mo ko tai, ko maʻa tekiteki, kau fale ʻa e tangata ni. Kātaki mai e tauʻolunga ko eni ʻa Moana. Maʻu pē pea mou kātaki mai ki muʻa ke tau hokohoko atu vave taimi ʻoku ʻi ai e ngāue e tangataʻeiki pule ki ʻapongipongi, teuteu fakamolemole. ki muʻa. Ko u kole pē ke hūfanga he fakatapu naʻe tō sono fai, kae hoko atu pē ʻeku vaihaka ki he fāmili ko ē ʻo Kava, ke fai mo ʻosi kau ʻalu ʻo tangutu ki he kiʻi mānava. Sai, ko e tauʻolunga ko eni ʻoku hoko atu, ko u kole fakamolemole atu. Ko e kiʻi taʻahine ko eni ʻoku tuʻu mei loto fai tauʻolunga, ko e kiʻi taʻahine ia ʻa e mehikitanga siʻisiʻi ʻo Kava pea mo ʻApolosi. Naʻa siʻi lava mai ko e fineʻeiki toe ko Mekisini, pea ko e kiʻi mokopuna eni ʻo Mekisini ʻoku ʻi loto, ke ne fakakakato atu ʻa e tauʻolunga ʻo e fāmili ʻo e tamai ʻa Manusiu. Pea ko ia ʻoku ou kole atu ai heni ki he fāmili kotoa ʻa e tamai ʻa Manusiu ʻoku ke ʻi he loto fale ni, Moeaki, kātaki taki mai e matakali ki loto, te u kiʻi tuʻutuʻuni e ʻaho ni ʻa moutolu, he ko e ʻuhinga te u kiʻi maʻuʻi moutolu he ʻaho ni. Ko e Manusiu, ko u kole fakamolemole atu, pea mei he fāmili ho tamai, ko e kiʻi mokopuna eni ʻo e mehikitanga siʻisiʻi taha ia ʻo Kava pea mo ʻApolosi. Pea ko u kole fakamolemole atu Manusiu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua siʻi fāmili fakamehikitanga hoʻo tamai, kae ʻumaʻā siʻi fāmili hoʻo tamai heni. Tuku pē kiʻi tola ʻe taha ko ē hono tekiteki, naʻa ʻaonga kiate koe ʻi he faʻu fāmili foʻou. Ko ia ai Moeaki, kātaki mo fai mo fakavavevave mai ki loto, ko e tauʻolunga eni e fāmili ko ē ʻo e tamai ʻa Manusiu, mou kātoa kotoa mai, Maʻufanga kotoa mo e Niua, ko fē pē Maʻufanga mo e Niua ki loto kotoa, naʻa faifai pea u seki moutolu. Sai, tā meʻa, taaʻi mai leva e fasi. Fakamolemole atu pē ka u toe hao atu e kiʻi faingamālie ko eni. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e tālunga ia ʻa homau tuongaʻane lahi, Sosefo Lauʻi. Pea pehē ki he fanga nena ko ia ʻa ʻEtoni. ʻAi mo taki mai ʻoku kiʻi ua. Vei. Lucy. Mo ʻunu mai ki muʻa ni. Tuʻu ai. Ko ia. Malimali. Hanga ki muʻa. Taulalo. Ko ia. Tā mai DJ kātaki. Fakatulou atu mo e kau haʻa faifekau kotoa pē ʻoku nau meʻa atu ʻi muʻa ni. Pehē foki ki he ongo fahu e ongo fāmili, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. Kātaki pē ko e fakavavevave ko e ʻuhinga ko e taimi, kei lahi e polokalama. Ko hoku hingoa ko Siulolo Lauʻi Pikula. Ko e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu ʻo fakahoko e maʻalali ko eni, ko ʻEtoni, ʻoku tupu ia ko e tamai ʻoku lahi ia ʻi he kui ko ia ʻoku tupu mei ai ʻa ʻEtoni. Fakamālō atu ko ho hoa ʻofaʻanga ʻEtoni hono tali koe ke hoko ko hono uaifi. Ko hoku tokotaha ʻoku ne fakahoko ʻemau tauʻolunga, ko hoku mokopuna lahi ia ko Siulolo Richter. Taki mai e fānau mo e fanga mokopuna ʻe Sione. ʻEtoni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu maʻau. Kole heni ki he fanga tuofāfine ʻo Sefo, Sioloto, ʻEulopa, mo Lusia, mou haʻu ke vave. Naʻe tala mai e tuʻutuʻuni ka au kehe, ka ʻoku ou fai au e meʻa kehe. Pea ko Leimātuʻa ʻoku ʻikai ke maʻu hanau meʻa nautolu ha taimi. ʻOku pehē pē ia ʻoku moveuveu pē meʻa kotoa. Ko e loto pē ʻoku taha. Ko e tālunga ko eni, ʻoku ʻi heni eni ʻemau ʻa e tokotaha ko e taimi kotoa pē ʻoku fakahoko ai e mali ʻo e kātoanga e fāmili ko eni, ko Kafaongo Tuʻipulotu, ko e tamai ia ʻoku ʻi heni ʻiate kimautolu, kau ia mo ia mo kimautolu he tauʻolunga ko eni. Ko ʻemau meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko ko ia. Be quiet, please. Ko Kafaongo, ʻoku hoko ia ko e tamai maʻu pē he mali ʻa e tamaiki kotoa. Ne foaki e ngaahi ʻofefine he mali. Ko homau tuongaʻane eni ʻoku ʻi heni ko Makasini Laui, mo hoku tokoua heni ko Mafi, ka ʻoku vaihaka ki he fāmili ʻe taha ʻalu ia ki ai. Fai ʻenau tauʻolunga makehe. Pea mo au pē eni mo ʻema fānau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻau ʻEtoni mo hoʻo ʻofaʻanga. Ko e tekiteki e faʻahi ʻe taha, foaki ia maʻa e tamaiki fefine, ke fua ʻaki honau fatongia. Soloto, toʻo atu e tekiteki e faʻahi ʻe taha, pea ko e tekiteki leva e faʻahi ʻe taha, kole kia ʻEtoni, haʻu ʻo ʻave ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ko e paʻanga ʻe 2000. ʻEtoni, kātaki atu kae tau hoko atu. Mālō ʻaupito, tā e fasi ka tau hoko atu. Mālō. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie pea ʻoku ou fakamolemole atu ʻi he ongo meʻa mali kae ʻumaʻā ʻa e ongo fāmili. Tonu ʻaupito e fakaʻosinga e hiva ko eni, ke mau pālavi atu hala tahi hē ʻi he toa ko Vaepopua, ʻe mau afe hake mei he tafe ʻi Hōleva ki he ʻapi ko ʻUtuʻone. Kau fakatulou atu ki he ʻOtu Fanga. Pea pehē ki he Hala Mangaono ʻoku tau fakataha he ʻaho ni. Tuku pē muʻa ke u fakakakato atu e fatongia e siasi. Pea ʻoku ou fakamolemole atu ki he ongo fāmili, kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē ʻoku tau lava mai ke maʻalali e fāmili foʻou ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻApolosi. ʻE mahino pē foki ʻoku lahi pē ʻa Fangupō ia. Ka ʻoku muimui mai ʻa Fangupō mo e lotu. ʻi he tama ko Siaosi Pakola, kae ʻumaʻā e faifekau pule vahefonua. ʻE ʻikai tuku ai, ka ko ʻOtili mo e kāingalotu ʻo ʻEmatoni, mo e kāingalotu kotoa pē ʻo e Siasi Tonga vahefonua ʻo Senē ʻAositelēlia. Fakamolemole atu, ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga, ko e fānau ia ʻa e Siasi. Manusiu, te tau māvae he ko e kau fefine kimoutolu mou fai ʻetau fatongia. ʻOku ou fakamolemole atu ʻEtoni, toki fai ha haka ʻa Manusiu. Kole atu ki he faʻē Faʻele, fakamolemole ʻo meʻa mai ʻo toʻo atu e kiʻi tekiteki. Tola ʻe 1000 ko ena, naʻa ʻaonga atu ki haʻo fatongia. Ui eni ʻa Fangupō ke faiva e lotu maʻatautolu. Pea ko e huluhulu ia e koloa e efiafi ni, tau leva ʻetau laka, kae ʻoua mole ʻetau tau ʻaʻapa, tā mai Maufasi, leveleva e malanga. Tulou atu. Kuo ke hua taʻe leva ki fatongia ko eni. ʻA e kiʻi fiefia ko eni. Tulou atu pē Taʻahine Kalo kae ʻumaʻā Manusiu. Fakamolemoleʻi atu ʻa e loto fale ʻo Makufonua kae kiʻi hua atu koeʻuhi ko e fiefia maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Tuku ke mau kaunoa atu he fiefia he ʻoku ʻikai ke mau kei lava maumauʻi e polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole lahi kia kinautolu kuo nau muimui mai ke teuteu ʻenau ka hū mai e kiʻi vakatuʻa ko eni. ʻE Manusiu, mau ʻofa lahi atu kia koe kae ʻumaʻā ʻEtoni. ʻEtoni, ko e loto pē ke u tala atu e meʻa ko eni. Kiʻi tōʻonga mai ʻEtoni he ko e meʻa ko eni ko e te ta fononga pea mo koe. Ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ko e Manusiu, ʻi he loto fale ko ia, ʻi he loto fale ʻo Manusiu ʻiate ia pē, ko e mafu ia ʻo e fāmili. Pea kapau te ʻikai ke tala atu ʻe Kava mo ʻApolosi, Ko eni ʻoku tala atu ʻe Fangupō he taimi ni. Ko e manu siu, ko e mafu ia ʻo e loto fale ʻo e fāmili. Ko e kiʻi tauʻolunga eni mei he loto fale ʻo, ko e mokopuna eni ʻo Tuʻimakufonua, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo Maʻufanga hono kotoa pē. Fakafofonga atu ʻe Fangupō he. Ko ia, fakamolemole, ʻe kole atu ki he manu siu ke neongo e masiva, ʻomai e kiʻi tekiteki ko ē ke talanoa ʻaki. Pea mo ʻEtoni ha taimi te fai ai haʻamo fakaaue ha fakamokomoko he fonua ko eni. ʻIkai ke lahi ia, ʻoku aʻu pē ʻo tola taha, ka mahalo ʻoku tola taha poini ua. Kātaki atu manu siu ʻo huʻi mai e tekiteki ʻo Taʻahine Tauʻolunga, kae tā ʻetau fasi. Mālō. Mālō. ʻŌ, mālō. Ke ngali ko ʻemau kiʻi motuʻa, matuʻa mole ʻaupito pē ia ki he mātuʻa. Ko ʻene mānava pule ia he kāinga e motuʻa ko ē. ʻIo. Lolotonga ʻetau tali ko ē ki he maʻu mai fasi, ʻoku ou kole atu kapau ʻoku ʻi ai haʻo tauʻolunga, kātaki haʻu ʻo fakahā mai kiate au, ʻo pea ʻosi ko ia pea toki mai mo hoʻomou fasi, ke ʻoua te tau toe tali. Mālō. Tulou, tulou, tulou kau. Tulou! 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 ʻIsaʻisa ē Sinaitakala, hoʻo māʻepa mei Fatakava. Tuku ke u tui kako, tui lavalava, ke u hao ai ʻi he haʻofanga ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, he fakakoloa kuo tau lave ai, ʻo tau fakamoʻoni kotoa ki he faʻu fāmili foʻou ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole pē, kae tuku muʻa e faingamālie ni mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fakakakato atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko hoku hingoa, Sekolatika Lindley Johansen, Futu Kovuna, Paki mo e Toʻi, Paepae ʻo Teleʻa, mei Kauhalaʻuta. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. ʻE, faʻē Huki, kātaki ke fai mo ke meʻa mai ki loto ki hē kae fakahā hotau fatongia. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni kāinga kātaki. Ko e faʻē Huki, ko e mokopuna eni ʻa e faʻē tangata ʻa e kui ʻa ʻEnitoni, tamasiʻi ko Tominiko Melekiola. Ne ʻomo ʻene mole ki Vavaʻu, pea mo ʻene mānava hono puleʻi e falakika. Ka ʻikai tuku ai, ʻilo he faʻē Huki hono fatongia. Tominiko, ke siʻi lava mai mei Tonga, pea hangē mai ke maumau e koula. Ke lava mai ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi temomo ʻoku fakapae ai e fonua ni. Fakalaulaunoa atu kiate koe. Kātaki ʻEnitoni pea mo hoʻo faʻē. Tuku pē muʻa e tekiteki faʻē Huki, ke siʻi lava atu ʻa Tominiko Huʻi. Lava haʻane kiʻi kaati ke talanoa ka kika ki Tonga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Tominiko, kiʻi tola pē ʻe 1000, maʻu pē haʻo kiʻi kapa inu. Kātaki ʻo lava atu ke hui mai tekiteki. ʻAtu kātoa ia ʻemau ʻofa mo e manatu melie ʻa e faʻē Huki, ko e manatu pē ki faʻitoka. Pea ʻatu kātoa ia mo e lea ʻoku taka ʻi homau fonua. Siʻi pē siʻi loufatai, ka ko homau veʻeveʻe mei he paki. Ka ʻoku ʻi ai ha hala paha hena paki mo e toʻi. Mou kātaki ko hotau taimi eni. Leva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō, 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 mālō. Mālie, mālie. Ē? Yes, ʻio. ʻUi pea ʻe tonu. Ē? ʻOua, ʻoua. Mālō, mālō. Kātaki ki tuʻa kae vave taimi. Kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakaʻapaʻapa ʻoku fakahoko mei he feituʻu ni kae ʻatā mo kita ke fakahoko ki he fatongia ko eni. Ko e ʻuhinga, ko hoku ʻuhinga ʻi he loto fale ko eni ko e fai e kiʻi tālunga faʻahi ʻa e tamai ʻa ʻEtoni. Mou kiʻi tali siʻi atu kimui. Hala mui, mui. Sai. Tālunga ko e tālunga e fonua. ʻOsi pē ko ia, ʻoku ou hoko atu. ʻOku taʻofi pē ko ʻene ʻosi ia. Ka, fasi pē. Ai ka fasi pē. Lau tokua ko Feuluni ko e fefine ko Moʻua. Ko Koko, ia. Ai. Ai. Te moa ki tuʻa taimi ni, ē? Ka fasi. Hala mui ki mui. Kātaki tuʻu mai e tālunga ʻe taha, ē? Liliu fefine, liliu tangata. Ko e tēvolo fakatangata. ʻOku fele hono ngāue hala, he ko e fefine fita. Hala talahele hono foʻuʻanga, hala haʻanofu hono ʻevaʻanga, hala putalei hono lataʻanga. Ko hono nofoʻanga ka fuʻu ʻanai ʻo ao, ʻoku ne kumi ha taha ke na pō faʻa, he ko e tēvolo ni ko e anga. Ana Luby Taluke. Kātaki e tekiteki fai mo ʻave. ʻE tāpuni fale. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kae fakahoko atu e kiʻi tālunga ko eni. Ko e tālunga ko eni naʻe lava atu ko e tālunga ʻa e Langafonua Leimātuʻa. Pea ko e mālō e tālunga, mou meʻa atu ki tuʻa. Ko e tālunga hoko, ko e tālunga ia e fāmili tamai ʻa ʻEtoni, ʻa ia naʻe tupu hake ai ʻa e kui ʻaʻaku, mo e kui ʻa e ongo mātuʻa ko ena, ʻosi hena pē. Ko e taʻahine tālunga, ko Lealofi Lisala, ʻikai ke ʻilo e fakaʻikuna naʻe mali Lisala ai pē ko mo, ʻo te ʻai mai hingoa mo fakapiko. Kātaki muʻa ʻEtoni, meʻa atu ʻo ʻomai e tekiteki taʻahine ko e paʻanga ʻe 2000, naʻa lava ʻaki pē ʻa e haka hao kiʻi holoholoʻanga. Tā. Fai teni. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he faifekau pule ʻo e Siasi ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he fahu ʻo e ongo tamaiki ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu e kiʻi fiefia ko eni. Ko e kiʻi fiefia ko eni, ko ʻemau lele mai, ko e lele pē mei motu. Fanongo he efiafi ni, he maheʻa pē ʻa e houma, pea mo e ngaahi feituʻu kehekehe. Kae ngalo e Haʻa Feva. Pea ko e efiafi ni ko ʻemau lele mai, ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku fakahoko e māfana he efiafi ni, ko e mokopuna ʻo Fakaʻilo Penitani, pea mo Meleseini Penitani. Pea ko e kiʻi finemotuʻa ko eni, ko ia kuo fili he siasi, ko e loea he Siasi ʻo Tonga, ʻa e Siasi ʻo Tonga. ʻE Manisiu, lele mai pē ʻa Meleseini he efiafi ni, ke fakafiefiaʻi ho ʻaho. He tangataʻeiki ko eni ʻa Manisiu, ko Kava, ko e kāingaʻeiki ia he faʻē ʻa Meleseini, mei Niua. Ka ko ʻemau ō mai ko ē ʻo tangutu heni, ʻia Meleane, pea mo Kava, ʻikai ke mau ʻiloʻi pe ko fē tafaʻaki te mau hū mai ai. Ko e ongo Haʻa Feva lōua pē. Ko au, ko e lahi e tamai ʻi he kui ʻa Meleseini, pea mei Haʻa Feva. Ko Kava, ko ʻemau kui, ko e motuʻa tangata pē taha, ka ko Kava, haʻu ia mei he fanga tuofāfine ʻemau kui. Pea ko Meleane, ko e tafaʻaki ia heʻemau tamai, ko e nautolu fai tuʻutuʻuni ʻiate kimautolu. ʻOku ʻi heni pea mo e fānau ʻe toko ua ʻemau kui, ka ʻoku nau ʻi houma kotoa. Kae pehē, Pauline, tuku e efiafi ni ʻa Niua, tuku mo e tafaʻaki kehekehe, ʻai ʻa Haʻa Feva. Haʻa Feva, Lapaha, Tatakamotonga, Vahe Hahake, kātoa, ko e tautau ʻo ʻolunga eni. Tā mai fasi, mālō DJ. Ko e tekiteki, fakamolemole Manisiu, meʻa hake ki loto kae toʻo mai tekiteki e taʻahine ko Meleseini, ke ʻai ʻaki mo kapa inu, mālō. Fasi. Silikuta. Hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻemau kiʻi fatongia. Pea fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ʻuhinga ko ha ʻaho pehē ni ke fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻe Mami Siu mo Pētoni. Ka kimuʻa ke fakahoko atu ʻemau kiʻi fatongia, te u tomuʻa fakahoko atu pē au. Ko au, ko hoku hingoa ko Telesia Liutai, maʻu hoa ki Leimātuʻa. Pea ko e faʻē ʻeku faʻē, ko e tuofefine lahi taha ia ʻa e tamai ʻa Meleane. Pea ko e ʻuhinga ʻoku mau ʻi heni, ʻoku mau fakafofongaʻi atu e fāmili tamai ʻa Meleane, ʻa ia ko e faʻē ia ʻa Mami Siu. Pea kātoa ko e ʻulumotuʻa foki ia naʻa mau haʻu mo ia pea kuo efu ia pea kuo ne tala mai pē ke u haʻu ʻo fakahoko atu ʻemau kiʻi fatongia pea ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa te u lea ʻaki, ʻoku sio atu pē au ia ʻoku ou ilifia au ki he kau Leimātuʻa meʻa. ʻIkai ke fuka ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe fakamātoato ʻi Leimātuʻa. Kole atu ki he kau haʻa feva kotoa pē ko hotau taimi eni, houma kotoa pē pe naʻe ʻi ai haʻo lave ange ki houma, pe naʻe ʻi ai haʻo kiʻi lave ange ki haʻa feva, ko hotau taimi eni. Kae kimuʻa ia kole atu pē kia Meleane, kātaki ko e kiʻi tekiteki ʻemau taʻahine tauʻolunga, ko e kiʻi tola pē 1500, ʻoatu pē naʻa tokoni atu hoʻomo fatongia, ko ia pē mālō. Taʻe mai pē fasi, ha faʻahinga fasi pē ki houma pe ko haʻa feva, mālō. Kole pē ke u fakatulou atu. Talaʻofaki naʻe kamata ʻaki e kātoanga ni. Tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua e tauhi ʻoku fai kae ʻumaʻā e pilikimi ʻoku tau fononga ai kae ʻumaʻā e ʻaho ni mo hono maʻalali. Tuku pē muʻa ke u fakatulou atu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, kae ʻumaʻā e ongo meʻa ʻo kinaua ʻo e ʻaho ko eni, kau fakatulou atu. Kau puke muʻa e faingamālie ni. ʻIa moʻoni pē ʻetau lea Tonga naʻe kehe ʻa Tonga lahi naʻe fefolaua. Kae lave ai ki motuʻa ni he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Ki motuʻa ko eni ʻoku faʻa ko e ki motuʻa pē ʻa Fotu mei Leimātuʻa. Ko hoku hingoa ko Matakiniua. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻo e efiafi ni, tuku pē muʻa ʻe Toni ke u fakakoloa atu ʻa e pōpoaki mei Halamahangaono kae ʻumaʻā ʻa e sia ko Toloke, kae ʻumaʻā e manatu melie. Ko u laveʻi pē ʻoku ʻi heni ʻa e fāmili, ko e meʻa vaʻavaʻa. ʻOku ʻi heni e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Kelepi, ʻUlaea, Ngatuvai. Kae tuku pē muʻa ke u hao atu au mo ʻeku faʻē ko eni, kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine ko eni, Kalesita, kae ʻumaʻā Mele, ko e ʻuhinga ko e fatongia e ʻaho ko eni. Fakamolemole pē Toni kātaki ʻo meʻa atu. Huʻi mai e kiʻi tekiteki ko ena. Pea ʻoku ʻi ai pē talatukufakaholo homau fonua. Motuʻa ko ena ne huaʻi e tangai pinati māketi. Naʻe lahi ʻene paʻanga pea naʻe lau ia pehē ʻene lau paʻanga. Ngata ko ē ʻa e miliona pea pehē leva ia, Sekona, Pitauona, Hekona, Heuona. Ka ko ʻemau tauʻolunga, ʻoku ʻova ia he miliona. Ko ia ai ʻoku ʻikai ke masiva e nima ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻe Toni, ko e ʻofa lahi atu ko fanga faʻē, ko ia ko e ʻaho ni mo hono maʻalali. Mau ʻofa lahi atu ki he langa fale ʻoku fai, tuku ke tuʻuloa, kau ai e ʻEiki. ʻO fai tāpuekina kimoua, mau ʻofa lahi atu. Mālō. ʻOi, ʻio. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā moʻoku ke u fakafofongaʻi atu e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ko eni. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e kiʻi tālunga ʻa e faʻētangata ʻa ʻEtoni, pea pehē ki heʻene ongo kiʻi faʻē ʻoku toe, pea pehē foki ki heʻene kui naʻe lava mai mei Tonga. Mau fiefia pē ʻEtoni ke fai ha kiʻi fakameʻite ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻepoki foʻou ʻoku ke manga ki ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga, ʻa e faʻētangata pea mo ʻene ongo kiʻi faʻē, ko e paʻanga ʻe 5000. Ka ʻoku ou kole atu ʻEtoni ke ke lava atu ki muʻa, maʻu pē ha kiʻi 1000 ke siʻi kamata ʻaki ho fāmili. Kae ʻange muʻa e kiʻi 4000 maʻa e faʻē naʻe lava mai mei Tonga, ke fai ʻaki hano fakatolia, mo haʻane talanoa ʻi haʻane foki atu. Ko ia ai pē, mau ʻofa atu ʻEtoni. Ko ia pē tā mai ʻa e fasi. Mālō. No, no. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi aofaki. Kae ʻatā mo au ke kau he ʻaho ko eni. Sai ange ia he nofonoa he ʻohonoa. ʻOku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni. Ko e tokotaha ko eni ʻoku fakahohaʻa, tokotaha ia ko e haʻu ia mei he Filimoehala mei Niua. Pea ʻoku ou loto pē ke fakahoko atu e kiʻi tālunga ko eni. Pea ʻoku fiemaʻu pē ke u hanga ʻo ui atu e fanga kui ʻa Manusiu. Pea ʻoku ui atu pē fānau mokopuna, kātaki mou meʻa mai ki loto. Ko ʻetau ʻaho eni. Te u kamata pē mei he siʻisiʻi taha. Lātū Sonisika. Lātū Sonisika, meʻa mai ki loto. Lātū Sonisika, hoko hake. Ko Moala Pōsini, ʻAilani, mou meʻa mai ki loto. Fānau, fanga mokopuna. Hoko hake, ko ʻOfa Filimoehala. Fānau ʻa ʻOfa, mou kātaki mou meʻa mai ki loto. Ko fē fānau, ko fē fanga mokopuna? Kātaki, Moala, ko fē fānau mokopuna, mou meʻa mai ki loto. Sonisika, Lātū Sonisika. Pea hoko hake ko Vaoahi. Vaoahi ʻUfi, mou kātaki mou meʻa mai ki loto. Mahalo ʻikai ke nau matakakai ʻi hoko e kau maʻufanga ē. Fuʻu lahi ʻenau nofo mei Niua ē. Pea ʻoku ʻoatu ai kole fakamolemole ka ʻi ai ha ngaahi tōnounou. Pea ʻoku ou kole atu kia Manusiu. Manusiu, kātaki ʻo meʻa atu ʻo hui ange e pale e fanga kui ʻo nau tuʻu mai mei heni. Manusiu, please. Mālō. Kamata fasi, ē? Thank you. ʻaupito, Toloa, mālō ʻaupito e fai fatongia. ʻOku ou fakamolemole atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku tau ʻi heni ke fakakakato e maʻalali. ʻIa, ʻoku ou kole fakamolemole atu ka tau afe muʻa hē, ko e ui ē mei he ʻapi ko Fanongo Lelei. Ke tatau tuku ai ʻa e fānau ko eni, ko e huli, ko e teuteu ʻa e ʻapi ʻo e siasi mo e vahefonua. ʻE fakakakato pē muʻa ʻa e tauʻolunga fakaʻosi ʻa e siasi, ko e kole ʻa e ongo faifekau pule naʻa na fai e mali ʻo e ʻaho ni. ʻIa, ko e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua, Sione Seilavulo, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua Vikatōlia, ʻAkuila Lavulo. Naʻe pau pē ki he taʻokete mo e tehina ke fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni, Manusiu. Ko e taʻahine tauʻolunga, ko e fānau tama ia ʻa e ʻOtu Kinekina. Pea ka tau ka afe ki he ʻOtu Kinekina, tala atu ko e fānau ia ʻa Sisimataʻilaʻa. Te u tatau tuku ʻaki ʻetau tauʻolunga e ʻaho ni ki he taʻahine ko eni pea mo e fasi. Naʻe ʻosi teuteu pē ia mei Kuinisilani. Ko e faʻu he tangataʻeiki faifekau, ko e sekelitali e vahefonua Kuinisilani, maʻa e kiʻi fefine ko eni mei he ʻOtu Kinekina. ʻEtoni, tala atu ki he Manga Ono, ka ko e hā loto, ko e siasi ʻoku kei talitali atu. Kei toe pē ʻeku matalaʻi ʻakau, ʻoku ʻikai ko ha heilala pē mo ha matalaʻi lose. Ka ko e ngangatu ʻo e fio ʻo e Kakala Tupuʻa, ʻoku kei tui pē ia mei he ʻapi ko Fanongo Lelei. Tuku ā ke mau tau leva hē mo e ʻofa atu kiate koe. Ko e tekiteki taʻahine tauʻolunga, ko e tola 2000. Kole atu ke fāʻele, ko ena ʻa e faʻē fāʻele, kātaki e faʻahine pele, kātaki mai faʻē ʻo toʻo atu ʻa e tekiteki. Pea ke tala atu ai pē ke talaange ʻe Toni. Ka ʻoku toe ʻi ai ha loto Manga Ono, I'm here. I'm not running. Ko ā ke tā mai ʻetau fasi, Toloa, mālō ʻaupito. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo lava mai. ʻOfa ke tāpuakiʻi kimoutolu he ʻEiki. Mālō ʻaupito. Naʻa nau sio mai fasi. Kuo tau aʻu ki he fakaʻosi ʻo ʻetau polokalama, te u ʻoange heni ha kiʻi miniti nounou maʻa e ongo meʻa mali, ke mou meʻa mai ʻo fai ha lea fakamālō, pea toki kole leva ki he faifekau ke fai haʻatau lotu tuku, pea tau toki mātuku. So, mou haʻu ki he speech, mou lea. Yeah. Ko hoku hingoa ko Toni Tauhafoʻou, ʻoku ou lele mai mei Leimātuʻa. Pea ʻoku ou ʻoatu ha fakatapu. ʻOku ou ʻoatu ha fakatapu ki he pule ʻo Vahefonua. Go ahead. Sione ʻEsei, ʻoku ou ʻoatu ha fakatapu ki he pule mei Melipuane, ʻAkuila, ʻoatu ha fakatapu kia Fetuʻu. ʻOku ou ʻoatu ha fakatapu makehe kia Siaosi Pakola, houʻeiki Siasi Lahi ʻo Sitini. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito he ʻaho ni. ʻOku ou lava lelei he ʻaho. ʻOku mou ongoʻi pē naʻe ʻOku ou fuʻu fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻOatu eni ha fakamālō ki he fāmili ʻeku faʻē. Hoʻomou tuku taimi ka mou haʻu ki heʻeku ʻaho lahi. Te u ʻoatu ki ha fakamālō ki he faʻē ʻeku tamai, ki heʻeku, ko e kātoa ʻaupito fāmili, Leimātuʻa kotoa ʻi loto ni, ʻoku ou fakamālō lahi kia moutolu, mou ʻofa, mou hounga, mou fai ʻaho ni. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kia moutolu. Mom, vahevahe mai. ʻOku ou ʻoatu ha fakamālō mo ha loto hounga, mo hoku loto fiefia pē ʻaʻaku ki he ongo mātuʻa ʻe he hoa. Heʻena ʻofa ʻoku na fāfai mai kiate au, hangē pē haʻana foha. Fakamālō atu eni ki he ʻaniti ʻeku hoa, hoʻomou tuku taimi mou haʻu mai mei Nuʻusila ke fakafofongaʻi ʻema ʻaho. ʻOku ou ʻoatu ha ʻofa lahi kiate koe ʻaniti, kātoa fāmili, fānau, fanga mokopuna, kātoa fāmili. ʻOku ou ʻoatu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ka te tau funga faʻu ai pē tautolu ia, ʻikai ke toe lei mātuʻa au. Te tau teke faʻu, houma, tau ʻalu ʻauha. ʻOku ou maʻu ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva mai kau tau au. Stand next to me. Stand next to me. Mou pasipasi mai ʻa ʻEtoni. Tuku mai pē ha kiʻi miniti siʻi maʻa Manusiu, kuo ʻosi pē ʻetau lotu tuku pea tau. First and foremost, I would like to thank our Heavenly Father for bringing us all here today. I would like to say, what else do I say? I would like to say thank you to the Faifekaus, Faifekau Pule Sionese Lavulo, pehē kia Siaosi Pakola. And I would like to say thank you to my dad's family, and to my fahu, and to my mum's family. And I would like to say thank you to my husband's family. Thank you, Hine, for raising a handsome guy. And last, I would like to say thank you to Mum and Dad for everything that you have done for me. And yeah, ko ia pē, mālō. Mālō mo pasipasiʻi mai ʻa ʻEtoni mo Manusiu, mo kātaki ko e meʻa pē kae tau lotu tuku. Yeah. Upstage. Yeah. Kuo tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia Siaosi Pakola Tupoulahi, kae ʻumaʻā ʻa Tili mo e fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu atu kia Manusiu, kae ʻumaʻā e fāmili e fefine mali, pehē ki he ʻEtoni mo e kāinga ʻoku nau lava mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Tau aʻusia e pō ni pea mo hono ngāueʻanga. Ko e ʻaho ni naʻe fai hono fakaʻānaua, pea naʻe ʻikai tuku haʻatau ivi ʻi heʻetau lotu mo ʻetau ngāue, koeʻuhi pē ko e ʻaho ni mo hono fiefia. Pea ʻoku ʻikai ai haʻatau lea ʻe hōifua ki he fofonga ʻo e ʻOtua ʻi he tali lotu kuo ne fai, mo fakaikuna e fakamaʻu ʻo e kovinānite ko eni ʻa e fāmili ko eni ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakamolemole atu pē ki he sola mo e vūlangi. Kuo tau tālolo he kelekele ʻEiki ni, ka tau fakaʻosi e ngāue ʻo e efiafi ni. Te tau toki tukitupeʻi hotau efe ki fanongo lelei ʻapongipongi. ʻI tō ai haʻatau koloa mo haʻatau akonaki ki he lolotonga pea mo e kahaʻu ʻa e fāmili foʻou kuo tau fokotuʻu he ʻaho ni. Fakamālō atu kia Paula Moimoi mo e fāmili, kae ʻumaʻā e kau ngāue kuo tuku hoʻomou ngāue ka mou meʻa mai ke fakahokohoko atu ki māmani ʻa e fiefia ʻa e ngāue ʻa e fānau ko eni. Fakamālō atu ki he pule ʻo e fale ni. Mālō ʻaupito ʻa e fakahokohoko e ngaahi fatongia, tala mo e ngali mo e kuonga mo e lolotonga, ʻa e tokonaki ʻaho mālie kuo fai ʻe langi, ʻo tuē ai e matanga pea mo e kāinga ʻofa mai. Ke tau lotu, koloa ko e lotu. Naʻa ke foaki ke lotu ai ʻa māmani ke nau moʻui. ʻOku tala maʻu ai pē he folofola, ʻIsileli, ka hiki e fononga, manatu ʻoua naʻa ngalo atu hoʻomou fakafetaʻi kia Sihova. He ʻoku angalelei, pea ʻoku tolonga ʻene ngaahi ʻaloʻofa. ʻOku mau teia paʻa he takafalu ʻo e ʻAfiona, ʻo hanga homau mata ki he kelekele he ko e efu, kae hanga atu e fofonga homau laumālie ke mau fakafetaʻi ʻi he ʻofa kotoa kotoa pē kuo fakahāʻekina he ʻaho ni mo hono fiefia. ʻEiki, ʻoku mau tuʻu ʻa e ngaahi ʻaho pea mau luva ki hoʻo ʻAfio. ʻOku tala fakapatonu he folofola, ka ʻikai kau ʻa Sihova he langa, koto kulanoa kinautolu ʻoku nau langa ia. Ko e ʻaho ni mo hono mahuʻinga, mālō hoʻo afe ʻo tokoni. Pea ʻoku mau fiefia ai he efiafi ni mo hono mahuʻinga. Mau fakamālō atu ʻi he ʻū lelei kuo ke foaki, kuo tue ai e fakatahaʻanga ni. ʻApongipongi mo ʻemau ngāue, fakamolemole fakatoukatea ai hoʻo tokoni, tūtuuʻi mo e tānaki, ke tulutā mai mei taʻehāmai. ʻEiki, ʻafio hifo, ko e ngalu tuku e fiefia ʻo e efiafi ni. Ka ko ʻemau tautapa ki hoʻo ʻAfio, ko e hala ena, ko e faʻitoka ia ʻo e tokolahi. Pou ʻao mo pou maama, huluhulu siʻomau hala. Tuku ke mau aʻusia homau ngaahi ʻapitanga. Ngaahi meʻa ʻoku ʻikai aʻusia fakakakato ko e vaivai. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui, ʻēmeni. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ia ʻiate kimautolu pea mau tutuku mo ia he efiafi ni, ʻoua naʻa hili, fai pē ʻo taʻengata, ʻēmeni. Fakamālō lahi atu ki he tangataʻeiki faifekau pule, kae ʻumaʻā foki e haʻa taulaʻeiki, hoʻomou kei meʻa, mou meʻaʻanga kuo maʻulōloa ʻa e ʻaho. Ko ʻene lava lelei ia ʻetau fatongia, pea ʻoku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi atu meiate au mo hoku hoa MC, kuo ne poaki mai. Pea mo e kole fakamolemole atu kiate kimoutolu ka naʻe ʻi ai ha tō fatongia ʻe ʻikai taau mo hoʻomou vakai, ko e potopoto pē ʻa Niumui. DJ, last song for the night, one song only to go home. Thank you, everybody. And I don't mean to cramp your style. Sometimes I wonder just how things happen this way. you planning anyone to work for New Zealand or? Yeah.